kev kub ntxhov nyob rau lub ntiaj teb no tsis hais xwm txheej los tsis hais lwm yam li, tsuas muaj loj hlob huaj vam zuj zus tuaj xwb. Ces peb tsoom Hmoob sawv daws peb yuav tau los mus nim no ua ke peb thiaj yuav kov yeej tej ywj yam zoo li ntawd. Ib lub tswv yim xwb mas yeej tsis npaum li ntau lub na. Cov laus thiaj hais ib lo lus hais tias ib tug xyoob ces xov vaj tsis thoob 10 leej coob ces ua luag chaw ntsais. Mas peb coob tshaj peb sib hlub tshaj no mas peb ua rau peb lub zog loj dua thiab. Yog peb sib faib lawm ces zoo li tus rawg muab rau ib tug tod tua ib tug tod tua ces thaum peb muab dam ces yooj yim. Tiam sis yog pob rawg ntawd peb muab ua ib qho ces muab rau neeg dam mas yeej dam nyuaj. Ces tej yam no twb yog qhia tau tias peb ua neeg nyob peb yog ib haiv neeg, peb txhob sib tawg, peb yuav tau sib hlub, yuav tau sib pab, sib koom tes. Tej no yog tej tseem ceeb. Ntxiv li no mus mas tos peb pheej los ua npaum li no thiab no los nyob li tam sim no ces yeej pom tau hais tias tsuas kawg Hmoob muaj lub teb lub chaw los yog muaj daim av lawm xwb mas thiaj daws tau peb Hmoob teeb meem nyob thoob qab ntuj. Tam sim no pom tau tias lub teb chaws twg los luag yeej tsis lam hlub peb Hmoob, yeej hnov peb Hmoob raug kev txom nyem thoob ntuj mas tsuas pom tib txoj hau kev ntawd lawm xwb na. Es qhov no peb thiaj li sib zog npaum li no thiab. Es kuv tham me ntsis me ntsis li no ho yuav tso rau director Nom Loob tham txuas ntxiv thiab. Zoo siab ntsib kwv tij neej tsa sawv daws mog. Rov qab los ntsib nej tsoom Hmoob sawv daws txhua tus yom, ua tsaug. Ua ntej ntawm peb yuav xaus, thov hais ib lo lus faj lus no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau txhua txhua lub teb chaws los yog nyob thoob plaws lub peb kab xwb no. Tej zaum nej yuav xav hais tias peb Hmoob teb chaws ua no ces yog tsis yog hlub neej, tab sis qhov peb ua no twb yog qhov peb hlub neej. Es tus keeb neeg Kws Thawj Xeeb nws twb pom, nws yog tus pom deb deb pom dav dav tas zog. Nws thiaj pom tau hais tias txawm koj yuav nyob lub teb chaws twg, koj yuav coj zoo npaum cas los tsis npaum li yus haiv neeg yus muaj teb muaj chaw, es yus haiv neeg rov qab los hlub yus haiv neeg. Yog li no nws thiaj li muab lub neej ib puas tsav yam pov tseg tag nrho tib si, es nws los ua kom Hmoob mus ciaj haiv xwb. Nej twb pom hais tias nyuam qhuav tsis ntev dhau los no twb tsis tau muaj ib lub hlis no, luag tsoom fwv theem siab, luag tau hais tias luag yuav xa Hmoob rov qab. Qhov no ua rau sawv daws ceeb tag, ua rau sawv daws tu siab tag tib si lawm. Tej yam zoo li no kuv xav hais rau peb tsoom Hmoob hais tias, nej tus nyob teb chaws no txawm nej txiav xaj ua Amelikas lawm los tseem tsis tau yog nej lub na kwv tij Hmoob, es txhob cia siab. Yog tus tsis muaj kev txhaum ces tej zaum luag yuav tsis hais cas, tab sis tus muaj kev txhaum, es yog koj tus kwv tus tij los koj niam koj txiv los koj tus tab zag los koj tus txiv kiag, luag yuav muab dua rhe ntawm koj lub xub ntiag mus na. Qhov no peb tsis muaj teb muaj chaw, peb tsis muaj tsoom fwv ces peb hais tsis tau luag, peb ywj luag. Mas yog li no hnub no peb Hmoob pom tau hais tias yog peb tsis muaj teb muaj chaw, peb tsis muaj daim av lub puag, peb tsis muaj peb tsoom fwv, peb tsis muaj peb txoj cai los mus tswj kav peb, ces peb nyob txog qhov twg lawm peb yeej tsis tsim txiaj ces kwv tij. Mas yog li no, cov niam cov txiv sawv daws, kuv xav kom peb Hmoob sawv daws thim xav, es sawv daws yuav tau los sib hlub mog. Peb Hmoob teb chaws hlub nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb thiaj ua yam no pub rau nej. Tsis hais nyiaj txiag yuav tas ntau npaum li cas los peb tsis tau khuv xim, tsuav kom Hmoob muaj lub zoo neej ua xwb. Qhov no zoo peb siab lawm. Peb tsis yog xav ua nom ua tswv peb los ua, tab sis yog peb hlub peb Hmoob peb thiaj li los ua. Nom tswv mas nyob rau ntawm yus txoj hmoo, seb yus puas ua tau. Yog li no, Keeb Thawj Xeeb tau los muab kuv tsa ua tus director nres haiv thaum zwv thaj ob lub ib hlis ntuj xyoo 2019. Mas hnub no kuv yuav los mus ua hu peb tsoom vaj yaig tau los mus nres haiv es tau siv nyiaj txiag ntau ntau los mus pab rau Hmoob teb chaws thiaj li mus tau li no. Mas txawm hais tias nej ho mus poob rau qhov twg lawm, txawm muaj rooj plaub no nej ho tau ntshai, nej ho tau khiav mus rau qhov twg lawm nej tsis tawm los los, nej tsis txhob ntshai. Yog yuav raug txim yuav raug plaub raug ntug ces kuv los yeej raug tib yam lawm, peb cov no los yeej raug tib yam lawm. Tab sis hnub no peb twb tsis ntshai, peb tseem nyob qhov no nres nroos rooj plaub, peb tseem nyob qhov no ua txoj hauj lwm es yuav coj nej mus muaj teb muaj chaw mus muaj haiv no, nej ntshai dab tsi? Nej txhob ntshai, kuv los nqua hu no hais rau nej hais tias yog nej hnov lawm, Yeej Meem hu tuaj rau kuv, es kuv yuav zwm nej cov npe hais tias nej yog ib tug nres haiv thaum no thaum no, nej poob npaum li cas nyiaj, es nej tus txiaj tus ntsig nej tau ua pub rau haiv neeg Hmoob zaum no, peb yeej nco ntsoov, peb yeej ris nej tus txiaj tus ntsig. Yog li no thiaj faj lo lus no rau nej sawv daws txhua tus, tsis hais cov khiav mus rau pab faib kuv xeeb twg lawm los sawv daws rov qab los na. Es peb los ua ib tug Hmoob, peb yog Hmoob lawm, peb yuav tseg tsis tau qhov hlub Hmoob. Mas yog li no nyob rau tiam no, peb cov zaum rau ntawm no, tsoom fwv Hmoob, peb los ua qhov no vim peb hlub Hmoob, ib yam li tus tib neeg no kwv Thawj Xeeb hlub nej thiab. Es cov niam txiv sawv daws, hnub no nej pom peb los hais lus qhov no, peb sawv daws txhua tus zoo siab ntsib nej thiab cia siab hais tias nej yuav zoo siab hais tias tsam no Hmoob teb chaws rov qab los ua lawv txoj hauj lwm qub lawm, es nej yuav los koom. Es thov ua tsaug ntsib nej li no. Ua tsaug na, no kuv yog Txooj Suav, kuv rov qab los ntsib peb sawv daws cov txiv ib ob peb los ntxiv thiab. Sam fwm ib lo lus tuaj rau peb sawv daws cov niam cov txiv sawv daws muaj kev txhawj xeeb txog xws li tias luag muaj tsab cai, tsoom fwv muaj tsab cai yuav xa peb cov niam cov txiv tsev neeg Hmoob rov qab no ces qhov ntawd kom peb sawv daws mloog kom tog. Ua ntej luag yog ib lub teb chaws, yog lub cov lauj ntiaj teb lawm mas luag yuav xa ib pab twg ib pawg twg no mas luag yeej xa muaj ciaj ciam. Qhov ciaj ciam no yog li cas? Kom peb tuav kom tau peb tus kheej. Yus twb nyob rau luag lub teb lub chaws los ib yus tsis mloog lus thiab, yus dwb thiab li Nplog hais thiab ces qhov ntawd luag yeej tsis lam tau lam xa, yuav xa tawm phab tawm pheeb. Es kom sawv daws ruaj siab txog qhov no. Txawm yog ib tug twg tus ruam ruam tus ntse ntse los peb yog Hmoob ces peb sawv daws yeej khuv khuv xim, yeej hlub hlub sawv daws, tab sis tshwj xeeb coj koj tus kheej kom tu, ua dab tsi ua qhov kom yog cai. Nyaj luag tsis xa tawm phab tawm pheeb, luag teb chaws xa lawv lawm tsis yog xa yus haiv neeg Hmoob xwb, xa tus uas nws yeej tsis tshua mloog lus xwb, los qhov ntawd txawm yuav poob rau tus twg los ua zoo zoo sib hais. Es thov kom nej tig pob ntseg, peb tsoom Hmoob tig pob ntseg rov qab los mloog peb Hmoob teb chaws thiab. Txawm yuav muaj ib lo lus twg rau hauv, ib yam twg coj tsis zoo rau nej los muaj li ob peb lo lus hauv yuav tseem ceeb rau nej. Txawm yuav ntshai txoj kev zoo li no, sawv daws thiaj nyias ua nyias taus nyias ua tas zaj tas zog. Mas qhov no yog peb sawv daws yeej hlub tshua tsev neeg Hmoob kawg nkaus. Es txhob xav tias tsam no peb tham cov lus no tuaj ces muaj tej tus tseem yuav tawm tsam los tej tus tseem yuav luag. Tab sis nco ntsoov koj tus kheej hais tias koj yog Hmoob, koj yeej khiav tsis dim Hmoob. Nco qab ntsoov nais phoo Vaj Pov lo lus tias koj yog Hmoob ces koj yeej khiav tsis dim Hmoob. Tus twg coj zog tus twg peb yuav tau hlub tus ntawd, tus twg hais lus yog peb sawv daws yuav tau fwm tus ntawd. Txhob khiav Hmoob lawm, cov me kwv tij tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntuj. Hnub no Hmoob yuav tsum tig rov qab los sib hlub Hmoob xwb mas Hmoob thiaj muaj teb muaj chaw, Hmoob thiaj li yog ib tug neeg tseem ceeb rau haiv neeg Hmoob. Los qhov no kom sawv daws yuav tsum los tuav kom tau qhov no, txhob ywj fab ywj fwj, tias tsis yog lub caij uas ib tug yuav saib tsis taus ib tug lawm. Cov niam cov txiv es tsoom Hmoob hmov tshua sawv daws txhua tus es zoo siab ntsib nej sawv daws na. Ua tsaug, ua tsaug rau tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntuj ib tsoom mloog. Kuv yog Kim Thoj, rov qab hais npe dua thiab yog kom nej thiaj li keev tau peb sawv daws cov npe thiab. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua rau zaum no kuj yog ib qho zoo siab thiab ib qho uas ua rau peb lub siab puv npo hais tias peb txhua txhua tus saib daim av tseem ceeb. Yog vim li cas thiaj saib daim av tseem ceeb? Cov uas muaj lub cib fim kawm ntaub kawm ntawv mus rau qib siab lawm, los yog mus rau lub teb chaws vam meej, zoo li peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no, ib txhia mas lawv pom, nyuam qhuav tuaj pom lub teb chaws vam meej ces lawv kuj hais meej heev rau lawv. Tab sis peb mas peb yog cov Hmoob uas peb pom hais tias tsis tau vam meej rau peb. Qhov tsis tau vam meej yog vim li cas? Lawv xav hais tias peb cov neeg tuaj rau lub teb chaws vam meej no, cov uas tsis tau ua xam xaj los luag hais tias tsis tau ua xam xaj los ntev lawm ces luag yuav muab xa rov qab no yog. Hnub no tus twg yuav cheem tau, yog lawv muab xa lawm no puas yuav muaj leej twg cheem tau. Lawv qhov uas classes no los txog ces yeej kawg xa xwb. Mas yog li no cov me kwv tij, nej ntsia hais tias nyob lub teb chaws twg es lub teb chaws ntawd yog yus lub, tab sis yus ua tsis tau ib yam dab tsi uas ntawm yus txhais tes yus yuav ua li yus lub siab nyiam thiab. Yog li no tig los mloog peb Hmoob teb chaws, peb Hmoob teb chaws tsis tau hais ib qho hais tias yuav muaj muaj ceem rau nej, nej lub qhov muag yuav pom tshwm sim, nej thiaj yuav ntseeg tau. Tab sis kom nej ntseeg nej tus kheej hais tias qhov ntawd yog nej xwb na. Nej pom hais tias qhov twg yuav uas tseem ceeb thiab yuav zoo, yuav yog nej ua. Yog li no thiaj hais tias daim av yog daim av tseem ceeb rau haiv neeg Hmoob. Txhua txhua haiv neeg yog muaj daim av lawm ces nws yeej nyob tau kaj siab dua thiab, nws yeej muaj kev vam meej dua thiab. Ua tsaug. No zoo siab, hnub no peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub lus kab xwb, tsis nyob rau qhov twg los nej puav leej tau hnov tas no peb rau leej cov uas thawj neeg nyob rau ntawm no puav leej yog cov los pab keeb xeeb nres Hmoob lub neej nyob rau qhov no peb twb tau tuaj hais cov lus tseem ceeb rau sawv daws tau hnov txhij hnov txhua lawm. Ntseeg siab lawm tias sawv daws yuav to taub zoo thiab txhua yam txhua tsav peb ua li cas los peb mam li ceg dua rau sawv daws tom qab ua ntu zus mus tsis tu ncua. Es zoo siab peb tau sib ntsib rau hnub no, thov kom txij qhov no mus peb tsuas los ntsib sawv daws li no lawm xwb. Muaj caij muaj nyoog tshiab muaj xwm txheej dab tsi, peb ho yuav ceg luam tshiab los peb mam rov qab tuaj hais rau peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub kab xwb no sawv daws ho tau hnov thiab tau paub. Es nyob rau hnub no tshwj xeeb ces tsuas los xaus li no xwb. Thov kom peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub kab xwb los kom sawv daws tau txais txoj kev thaj yeeb nyab xeeb thiab tau txais txoj kev ywj pheej txog rau hnub peb Hmoob tau sib ntsib coj los pab Hmoob lub neej. Es kom sawv daws rau rau siab, sawv daws sib hlub no mog, ua tsaug, sib ntsib dua. Tsoom phooj ywg, yog koj nyiam tej xov xwm kub kub thiab tej yam uas zoo, koj nias kab liab liab hauv qab zaj video koj saib, kuv yuav tso tej yam zoo rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke. Kuv tso koj thiaj li pom. Ua tsaug.